будет и никакой война не будет. У нас потом появится космический же корабль. ДогӀур долуш ду вай. Вайн стигалара охьадуссур ду космический калабар. Вай бертахь. Инопланетянаш охьабиссар ду вай. И инопланетянаш охьабиссарчул тӀаьхьа адам дукха дехар ду. Ну, хӀун дан деза? Юкъара Ӏаьржа машенаш дӀа а яхий, шайн машенаш дӀа а вахкий, хаза семёркаш эций. Красота души, зеркало души ю шуна. Бледность, гӀиллакх олуш. Машен ю семёрка, мух ялахь цу тӀехь леш вай делахь а. И хазалла ю, и дикалла ю. Цхьа семёрка эций, шайн ахчанаш вовшах тоха. Шайн чу шайн декхарш дӀалаьара аша, нехан. Декхарш дӀало, нехан. Декхарш дӀало. Нах бахьийна бе. Ва цомгуш болчу нехера ах процент.